قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. سألك محمد, сагъа Мугьаммад алейгьиссалату вассалам лап да сыйлы, лап да яман ерлени гьакъындан сорадыммы? Сен огъар билмедим деп айтдынгмы деп айтды Аллагьу Таала Жабраил малайикге. Жабраил алейгьиссалам мюкюр бола туруп айта, олар сорагъан эди, мен билмеймен деп жавап бердим деген. О заман Аллагьу Таала айта: فحدثه, сен огъар баргъан заманда айтарсан, ерни юзюнде лап да сыйлы ерлер межитлердир, лап да яман ерлер базарлардыр деп айтды деген. Ай, Аллагьу Таала шу Пайхаммар алейгьиссаламдан гелген гьадислеге гёре, خير البلاد وأحب البلاد إلى الله مساجدها. Ерни юзюнде лап да Аллагь сюеген, лап да яхшы топуракъ межитлердир. Ерни юзюнде лап да Аллагь сюймейген яман топуракъ, ону ачувландырагъан базарланы топурагъы деп айтды дей. Ай, шулай айтмакъ булан Мугьаммад алейгьиссалату вассалам бизге айтмагъа сюе, къардашлар, шу дюньяны ичинде лап да сыйлы ерлер межитни топуракълары. О саялы, къардашлар, межитлени сыйлылыгъын аян этмеге сююп, гьар гезик Къуранда Аллагьу Таала межитни эсгереген заманда Аллагьны межитлери, Аллагьны топуракълары деп айтып эсгерип геле. وأن المساجد لله, гьакъ кюйде межитлер Аллагьныкидир дей. Гьали бир башгъа адамны айтгъан буса, эсгерген буса, о ерни онча абуру, сыйы да болмажакъ эди. Амма Аллагьу Таала оьзюне бегитмек булан, байлавлу этмек булан, шо ер лап да сыйлы топуракълардан болуп токътады. Мисал учун, Мадинада, Мадина неге сыйлы болгъан? Неге тюгюл эсе, Мадинада Мугьаммад алейгьиссалату вассалам гёмюлген. Мугьаммад алейгьиссалату вассаламдан байлавлу болгъан. Ай, Мугьаммад алейгьиссаламдан байлавлу болмакъ булан шо топуракъ да сыйлы болду. Шону йимик, къардашлар, Аллагьу Таала бу топуракъланы сыйлылыгъын аян этме сюйген заманда шо топуракъланы Аллагь булан байлавлу этди, къардашлар. О саялы айта, гьакъ кюйде межитлер Аллагьны топурагъы деп айта. Аллагьныки деп айта. О саялы айта, къардашлар, إن дагъы да من أعظم نعم الله تعالى على المسلمين صلاة الجماعة، إن فيها من المصابيح والعبر ما لا يدرك. Аллагьу Таала инсанлагъа берген ниъматлар арасында лап да уллу ниъмат жамаат намаз къылмакъдыр. Жамаат намазны къылгъанда, ону ичинде болагъан къазанмакълыкъны инсан ойлашып да артына етишип болмас. Шунча да кёп яхшылыкълар бар, къардашлар, межитлер болмакъ булан, жамаат намазлар къылынмакъ булан. Бир керен Салман Фариси радияллагьу ангьу Абу Дарда радияллагьу ангьугъа кагъыз яза, къардашлар. Кагъыз язагъан заманында бу айта: يا أخي, гьей къардашым, عليك بالمسجد فألزمه، فإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم. Гьей къардашым, деп айтды дей. Сен нечакъы боламысан муна межитге гидамчылыкъ эт. Мен Мугьаммад алейгьиссалату вассалам айта туруп эшитген эдим: المسجد بيت كل تقي. Межит гьар бир Аллагьдан къоркъгъан адамланы уьюдюр дей, уьйлери деп айтды дей Пайхаммар алейгьиссалам. Гьали Абу Дарда мундан бу хабарны эшитген заманда бир керен оьзюню яшына васият этди дей: «Гьей яшым, мен сагъа васият этемен». Мунда бизге уьлгю уьйдеги авлетлеге межитлеге бармакъ гьакъында айта турмакъ. «Мен сагъа васият этемен, мен оьлгенден сонг сен нечакъы боламысан муна межитге юрюрсен, межитлени къоймассан. Мен Мугьаммад алейгьиссалату вассалам айтгъан деп шулай гьадис эшитген эдим: المسجد بيت كل تقي. Гьар бир Аллагьдан къоркъгъан адамны уью межитдир. وتكفل الله لمن كان المسجد بيته بالروح والرحمة». Эгер де инсан межитни оьзюне уьй этип тутса, ай, муну маънасы, уьйде кёп болагъандай межитде де шу адам кёп болса, Аллагьу Таала оьзюне боюна аладыр, шу адамгъа оьзюню янындан рагьмуну болмакълыкъны боюна аладыр дей. Ай, айрыча Аллагьу Таала шолай адамлагъа рагьму этер дей, къардашлар. والجواز على الصراط, дагъы да Аллагьу Таала оьзюню боюна алар къыямат магьшар майданында шу адамны сират кёпюрню уьстюне чыгъармакълыкъны. ودخول إلى الجنة, дагъы да Аллагьу Таала оьзюню боюна алар шу адамны женнетге гийирмекликни деп айтды. Шулай зат межит деп айтагъан зат. Оьзге гьадисинде Пайхаммар алайгьиссалам айта: «من خرج من بيته متطهرا إلى الصلاة المكتوبة». Тазаланып, жувунуп, намаз жувунуп, ким межитге чыкъса, «فأجره كأجر الحاج المحرم». Гьаж, игьрамны байлап, гьаж къылгъанда йимик, шу адамгъа Аллагьны янында савап язылыр. Гьали айта чы, мисал учун, жума намазгъа. Жума намаз ярлы адамланы гьажы деп айтып, къардашлар. Шону йимик, жамаат намазгъа бармакъ да, къардашлар, шолар да ярлы адамланы гьажыдыр. Мунда айтагъан саялы Пайхаммар алайгьиссалам, жамаат намазгъа баргъан заманда гьаж къылгъанда йимик савап языла деп айта. Оьзге гьадисинде Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «ما توطن رجل مسلم المسجد للصلاة والذكر إلا تبشبش الله له كما يتبشبش أهل الغائب بغائبهم إذا قدم عليهم». رواه ابن ماجه. Эгер де инсанны адаты бар буса, гьар заман межитге бармагъа, оьзюню адатына барып геле, ойлашмай, просто заман болуп межитге бара. Шу уьйренишип болуп къалса, хыйлы заман уьйге гелмей, сапаргъа, ёлгъа чыкъгъан заманда, айларына, йылларына адам уьйге гелмеген заманда, шу адам уьйге гелсе, мисал учун, армиягъа баргъан уланы 2 йыл армияда служить этген заманда, ата-анасы шу яшны нечик къаршылай? Нечик огъар ашлар, сувлар эте, башгъа оьзге затлар эте? Шо кюйде гьар гезик шу адам оьзюню адатына гёре межитге баргъан заманда, айрыча Аллагьу Таала шу адамны да къаршылар, шогъар гьюрмет этер, шону сыйлар, Аллагьны янында рагьму болур, Аллагьны янында яхшылыкълар болур деп айтды, къардашлар. То есть, мундан биз англайбыз, Аллагьны айрыча сыйлайгъан адамларындан болуп токътайды, къардашлар. Абдуллагь ибн Амр ибн ал-Ас радияллагьу ангьума, Амрны уланы Абдуллагь, Аллагь разилиги огъар болсун, айта, къардашлар: «صلينا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم المغرب، أي صلاة المغرب». Бир керен Мугьаммад алайгьиссалату вассалам булан бирче ахшам намазны къылдыкъ, дей, къардашлар. Ахшам намазны къылгъан заманда, баягъы намазны къылып, артындан алда этип битип, булар чыкъгъан, чыгъып узакъ да къалмай, дей, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам артымдан гелди, дей. Межитге, Мадинадагъы межитге къайтарып, бир айтмагъа сюеген зат йимик, шулай бир алгъасап, гьасиретлиги булан гелди, дей. Гелген заманда Мугьаммад алайгьиссалату вассалам айта бу Абдуллагьгъа: «Халкъгъа айтып, сююнч хабарны билдиригиз», — дей. «أبشروا», халкъгъа айтып, сююнч хабарны билдиригиз. Бу сагьат Аллагьу Таала кёклени къапуларын ачып тура, деп айтды. О Пайхаммар алайгьиссалам чыкъгъан заманда межитде токътагъан бир адамлар болгъан. Бириси намаз къачан болур экен, яссы намаз къачан болур экен деп айтып. Сиз халкъгъа айтып, билдирип, шоланы сююндюрюгюз. Кёкдеги къапулар ачылып тура. Аллагьу Таала намазда сиз къаравуллап турагъан саялыгъа оьзюню малайиклерини алдына базынып тура. «Гёремисиз, мени къулларым намаз къачан болур?» — деп айтып къаравуллап тура, деп айтып, Аллагьу Таала кёклени къапуларын ачып, сизин базынып, макътанып тура, деп айтды, къардашлар. Ай, мундан биз англайбыз, межитлени сюймек булан Аллагьу Таала шу адамлардан базынадыр, оьктем боладыр, къардашлар, сююнедир. Бу уллу ниъматдыр. Янгыз малайиклени алдында оьзюню де, оьзюню атасыны атын эсгермек де уллу ниъматдыр, къардашлар. Ибну Гьажар ал-Аскъалани айта: «Авлет атасыны пагьмусудур, шону къыйыныдыр», — дей. Авлети оьзю сав заманында этип тургъан чакъы яхшы ишлер атасына да болур деп айтды. Неге? Атасына, ону белине тувгъан, ону къасты бар, ону гьюнери бар, имангъа, динге уьйрете, намаз къылдырма уьйретген, яда Къуран охума йибере. Шо авлетде болуп турагъан чакъы яхшылыкълар атасына болур деп айтды дей Ибну Гьажар ал-Аскъалани Фатгьул Бари деп айтагъан Сагьигь Бухариге маъна чечеген китабында. Шулай зат, къардашлар. Эгер де межитге бармакъ булан Аллагьу Таала оьзюню де ва оьзюню герти дюньягъа гетген атасыны яда анасыны атларын эсгере буса, оьзюнден къайры, къардашлар, дагъы уллу сююнч болурму? Шо межитге, шо баргъан адамгъа яхшылыкъ, сююнч болагъанда йимик, шонда герти дюньягъа ятып турагъан аталарына да, аналарына да уллу яхшылыкълар бар, къардашлар. Буса дагъы зат болмагъандан сонг, ола мени атам да ятгъан гюнде дагъы болмаса бир намаз сама бармай къалмасман деп айтып, шулай гьаракат сама этейик. Гьали бизде бир 8000-ге ювукъ бар, къардашлар, Халимъяр авулда турагъан адамланы санаву. Гьали жума межитине къошса, бу янгы этилген межитине къошмай, бизде бар сегиз межит. Гьар межитге 1000 адам тие, къардашлар. Гьар 1000 адамгъа бир межит юрютмеге бир зат да тюгюл. Шо ремонтун этмеге, шону харжын этмеге, шону намазларын этмеге, салават, зикруллагь этмекге, башгъа оьзге ишлер этмекге 1000 адамгъа, къардашлар, бир межит бир зат да тюгюл. Эгер де гьар орамда, гьар авул межитде бир беш-алты бир къоччакъ улан чыкъса, къардашлар, юреги авруйгъан, янгыз моллагъа къоймай, янгыз имамгъа къоймай, ола Аллагьны алдында шулай уллу яхшылыкълар бола. Ола мен бирев учун да этмеймен. Мен оьзюм ахырат саялы этемен. Айта чы, тангала Аллагьны алдына баражагъыны гьакъында ойлашыгъыз деп Къуранда. Ахыратым саялы этежекмен. Мени гетди дюньягъа гетген атам-анамны, шолар, шоланы да рази этежекмен. Магъа болагъан яхшылыкълар да шолагъа болсун деп айтып. Шулай гьар орамда, гьар авул межитде шулай бир къоччакъ уланлар, беш-алты адам чыкъса, къардашлар, валлагьи, шу межитлер масъаласы момент адамланы елкесине таяр, къардашлар. Ондан къайры, къардашлар, бу межитлер уллу ниъмат, уллу яхшылыкълар, къардашлар. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «ألا أدلكم على ما يمحو الله به الخطايا ويرفع به الدرجات». Пайхаммар алайгьиссалам асгьабаларына бирисине айта: «Мен сизге айтмаймы, мен сизни тюзлемейми дагъы?» — дей. Бир яхшы ишге оьзюн этмек булан Аллагьу Таала сизин гюнагьларыгъызны сибирип тайдырагъан, Аллагьу Таала сизин даражаларыгъызны оьр этеген шулай яхшы ишге тюзлемейми дагъы деп сорады дей. «Бала, я Расулаллагь», асгьабалар айта, «тюзле бизни, гьей Аллагьны элчиси», — деп айтды. О заман Мугьаммад алайгьиссалату вассалам айта: адам эринип, сюймейген заманда, например, салкъын заман, сувукъ заман, авруп турагъан заман, сюймей буса да, гьар кюн намазгъа жувунуп, межитге барып, межитге баргъан заманда имам алгъа чыгъып намаз къыла, къачан къылар экен деп айтып, шонда къаравулла, къазувда токътап, ватанын сакъламакъ деп айтды дей, къардашлар. Гьали бу ерде межитге барып намазны къаравулламакъ дазуда токътап, ватанын сакъламакъны тенг этген. Гьали, мисал учун, дазуда токътагъан заманда душман гелип къалар, бизин аталар, аналар ожагъыбызны бузуп къояр, оьлтюрюп къояр деп айтып, дазуда токътагъан адамлар Аллагьны алдында кёп уллу даражалар бар. Шону йимик, къардашлар, шу межитни функциялары да шолайдыр. Межитге адам гелген заманда да, Аллагьны янында болмагъа болагъан кёп балагьлардан Аллагьу Таала сакълай. Шу межитге гелген, намаз къылагъанлар, тасбигь салагъанлар, салават салагъанлар, этегенлер, зикру этегенлер, Къуран охугъанлар, Къурандан дарс береген адамланы яхшылыгъындан кёп уллу балагьланы Аллагьу Таала шо юртну сакълайды. О саялы айта, намазгъа къылып, намазгъа къаравуллагъан адамлар шодур дазуда токътап, ватанын сакъламакъдыр. Неге, кёп балагьланы Аллагьу Таала токътатагъан саялы шу намазгъа юрюген яхшы адамланы баракатындан. Оьзге гьадисинде айта, къардашлар, «من غدا إلى المسجد أعد الله له في الجنة نزلا». Гьар гезик межитге барса, мисал учун, эртен межитге бара, яда ахшам межитге бара. Межитге баргъан сайын Аллагьу Таала гьар гезик шогъар женнетде оьзю барагъан ерин арив этип онгарар деп айтды, къардашлар. Межитге баргъан чакъы арив безендире, арив уьй ишлерин онгара, къардашлар, гьавуз булакълар онгара, башгъа оьзге уьйлерин кёп эте, уллу эте деп айтагъанлай. Шулай этедир дей. إن الله, гьакъ биле Аллагьу Таала орамланы оьтюп, мисал учун, гечени бир заманында, яда гюндюз болсун, башгъа оьзге заман болсун, межитге баргъан заманында, къыямат гюн болгъан заманда, сёнмейген кюйде, битмейген кюйде, батарея олтуруп къалгъан, мисал учун, фонарьланы. Шулай тогу битмейген кюйде, ярыгъы битмейген кюйде деп айтагъанлай, тамам кюйде шогъар нюр берер Аллагь, дёрт де янында бар зат гёреген кюйде, женнетни ёлун гёреген кюйде, къардашлар. Пайхаммар алайгьиссаламдан гелген бир гьадис бар. Уьч тюрлю де адам бар деп, Аллагьу Таала оьзюню боюна алып, шону гьайын этеген, шону яшавун болдуртагъан, женнетге гирмекни гьайын этеген. Биринчиси, къардашлар, уьюне баргъан заманда «Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь» деп айтып салам береген адам. Бу салам бермек ислам динни аламаты чы дагъы. Эгер де яшагъан чакъы Аллагьу Таала шону дюнья яшавун онгарар, эгер де оьлюп къалса, Аллагьу Таала боюна алар, шо адам женнетге гирмек. Экинчиси къазаватгъа чыкъгъан адам. Къазаватгъа барса, оьлмей сав къалса, Аллагьу Таала ону дюнья яшавун бере, нагагь оьлюп къалса, Аллагьу Таала бойнуна алып, шо адам женнетге гирмеге. Уьчюнчюсю, къардашлар, жамаат намазгъа юрюйген адам. Шу жамаат намазгъа юрюп тургъан чагъы заман Аллагьу Таала шу адам дюнья яшавун онгарар, нагагь оьлюп къалса, Аллагьу Таала бойнуна алар шу адамны женнетге гийирмеге деп айтды дей, къардашлар. Шу межитге бармакъ шулай уллу затдыр, сыйлы затдыр. Мунда Абу Талгьаны гьакъында эсгере туруп, дагъы да бир гьадис бар я, къардашлар. Гьали ону тапсам айтарман. Абдуллагь ибну Салам. Бу гьадис Абдуллагь ибну Саламдан геле, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды. Гьали къарагъыз муну маънасына. إن للمساجد أوتادا هم أوتادها. إن للمساجد. Гьар бир межитни оьзюню багъаналары болур дей. Гьали мисал учун, стойкалар бола, багъаналар бола, оьзюню уьстюнде чарлакъ токътагъан. Шо кюйде межитлеге барагъан, намаз къылагъан адамлар да шо межитлени багъанасыдыр. Шоланы елкесинде шо межитлер токътап турагъан. Гьали мунда, къардашлар, автад деген сёзню къоллады. Гьали бу ерде бир гьикмат бар. Аллагьу Таала оьзю бек сюеген бир къуллар бар, Аллагьны валилери бар. Пайхаммардан гелген гьадислерде о Аллагьны валилерине автад, ай, багъана деген сёзню къоллай, къардашлар. Динни багъанасы деп айтагъан. Шону йимик, межитге юрюйген адамлагъа да автад деп айтагъан сёзню къоллады. Ай, динни багъанасы деген сёзню къоллады. Шончакъы да, къардашлар, шу межитге барагъан адамлар шулай сыйлы дегенни англатма сюе мунда. Сонг сёзюн узата туруп айта. كانوا جلساء، لهم جلساء من الملائكة. Шолар эгер де бир ерде болса, межитде болса, яда башгъа оьзге заман болсун, шоланы къырыйында, межитге барагъан саялы къырыйында малайиклер олтурар. Къарагъыз, бу ажайып зат тюгюлмю? Межитге юрюйген адамны къырыйында малайиклер токътар. Эгер де шолар бир узру болуп, межитге гелип болмай къалса, бир-бирине сорар дей: «Ола, шу паланча адам намазгъа геле, къайда?» — деп айтып. Эгер де шолар авруп къалса, шу межитге гелип турагъан адамлар, например, юрюп тура эди, межитге намазгъа гелип тура эди. Мисал учун, алайыкъ, Сайпулла агъайны. Хыйлы заман гелип тура эди. Шу алар, шолар авруса, авруйгъан адамлар уьстюнде шу гёрмеге деп айтып, шу малайиклер барар дей, къардашлар. وإن كانوا في حاجة أعانوهم. Эгер де шолар бир затгъа харлы болса, бир къыйынлыкъгъа тюшсе, бир тарлыкъгъа тюшсе, бир балагьгъа тюшсе, авариягъа тюшюп къала, бир зат болуп къала, къардашлар, шо малайиклер шолагъа кёмек этер дей. Мугьаммад алайгьиссалату вассалам о саягъа шу межитге бармакъ уллу иш болмакъ саягъа шугъар да бек тергев бере эди, къардашлар. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам авругъан заманда Айша разияллагьу ангьа айтды дей: «أصلى الناس, адамлар намаз къылдымы?» — деп айтды дей. Бу оьлгюнче бир гесек алда. Айша разияллагьу ангьа айта: «Ола, я Расулаллагь, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам сизин къаравуллап тура, сиз къачан гелер экен», — деп айтды. Бу сёзлерден сонг Пайхаммар алайгьиссалату вассалам эсинден тайып, эсинден тайды дей. Айыкъгъан заманда эки керен де, уьч керен де сорагъан деп айта: «أصلى الناس, инсанлар намаз къылып турамы?» — деп айтды дей. О гьар гезик Айша разияллагьу ангьа айта болгъан Пайхаммар алайгьиссалам айта болгъан Айшатгъа: «Ола, сен къачан чыгъар экен деп айтып, сагъа къаравуллап тура», — деп айтды дей. Олар межитде, Мадина межитде иътикафгъа деп айтып ният этип, Пайхаммар алайгьиссалам гелсе, шону алдына чыгъарып намаз къыларбыз деп къаравуллап тура болгъан. О заман Мугьаммад алайгьиссалату вассалам бирев йиберди, олагъа айт, Абубакар Сыддыкъ разияллагьу ангьу алгъа чыгъып намаз къылсын деп айтып. Абубакар асгьаба алгъа чыкъгъан заман, о Абубакар асгьаба янына барып айтгъан заманда, Абубакар асгьаба йылап къоягъан шулай адам болгъан. Бу айтды дей: «Мен чыкъмагъа болмайман, Умар асгьаба, сен чыкъ», — деп айтды. «Чыкъ», — деп айтды. О заман Умар асгьаба айтды, я, Умар асгьаба айтгъан: «Гьей Абубакар Сыддыкъ, أنت أحق مني. Сен менден эсе алгъа чыгъып намаз къылмакъ тийишлисен», — деп айтды. Ай, муну айтмакъ булан китап еси айтма сюе, Мугьаммад алайгьиссалату вассаламдан шулай жамаат намазлагъа бармагъа деп айтып, шугъар бек тергев бере. Я Аллагь, шулай этген насигьатдан барыбызгъа да пайда алма насип этсин. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Къардашлар, мавлетлени гьакъындан айтып къояйым. Бу гече яссы намаздан сонг Кёлягъада межитде мавлет болажакъ. Шогъар гелмей къалмайыкъ. Сонг тангала Акъса межит, лап да йыракъда межит. Яссы намазда къылып, шонда, Аллагь буюрса, Акъса межитде, лап да пястары света янында межитде болажакъ мавлет. Сонг понедельник, тюш намазгъа болажакъ бу къарашда, Дагъражны межитинде. Тавкесе межит шонда болажакъ. И жума гюн ахшамына къарашда орта межитге гелесиз. Аллагь разы болсун. Салату жаназа, жаназа намазы, къардашлар.